ütlen, ma julgen öelda, et ma ei ole tavaline restoran. Me ei ole tavaline restoran. Et kui siia maja nagu tullakse, mul on paar juhust olnud sellist, et issand, mis teil on siin, selline muusika lärmab, vastik on, mis toimub, pange ära vaata. Ma ütlen, et aga teate, et ma tegin enda jaoks selle restorani. Ma saan teha süüa, mida ma tahan. Ja ma saan kuulata siis muusikat, nagu ma tahan. Töötab siia maani. No. Ma pakun ausat sööki ja ausat toite. Kõik on väga aus. No. Hästi paljud ehivad ennast nagu võõraste sulgedega. Eks? Kohaliku võõdi, maali lehma sita peal kasvanud maasikas. On, ja. Tegelikult on niimoodi, et seda kohaliku asja ei saa. Eks? Ja selle taha ennast nagu ehtima hakata selle nime all, et see jääb minu ilgelt närvi. Alati peab aus olema inimesega. Et me on nagu väike perekond siin, aga kõik teevad asja nagu ühe asja nimel. Et oleks inimestel siin hea tulla, oleks meil siin head tööd teha. Ja nii ongi.